täna siis kolmas, kes on startinud ja tundub, et pardaali õlidega C30 koos püsib. Ei saa salata, väga head õlid on, kes neid soovivad, siis uurige, võibolla näiteks Satoi Automotive saab teile neid tarnida, kui tõesti seda vaja on. Kindlasti on siin võimalik veel kohti leida, kes erinevaid õlisid ja racing õlisid just müüvad, aga sõit tundus täitsa enam vähem